Góðan daginn. Nú ég að búa stuðið versta, bæði á verkstæðinu og í kjallaranum. Það getur vel verið að þessi búið að flæði inn á báða staðið, þannig ég ætla að byrja að fara í kjallarana því mér þykir vænna hann heldur en þetta verkstæði sem ég að leigja af einhverjum milljónamæring. Þannig að ég ætla að byrja því og svo ætla að fá með morgumat. Það bara allt í þessu fína einninni. Sjáum við magnað af vatni. Við þurfum að fá brunninn í dag. Sama hvað hann kostar. Og svo þarf ég að fá rafvirkja til þess að draga hingað inn eins þykka víra og hægt er, koma fyrir töflu svo ég geti verið með blásaran og dæluna tengda á sama tíma. Ég lærði það á reynslunni að ef þetta er bæði í gangi á sama tíma slær út. Ég ætla að fara að fá mér rúnstykki. Allt þetta vatn sem er í þessum kjallara, það er ekkert bara í þessari holu, það er líka undir plötunni. Og þó að platan virðist vera þurr, þá er samt mjög mikil uppgufun. Og þess vegna er ég ekkert rosalega hlyntur því að parkettleggja kjallara sem eru illa drenaðir. Ég hef farið inn í margar íbúðir í hlíðunum, þar sem að húsin eru nú yfirleitt illa drenuð. Og það er bara fúkkalegt þú kemur inn. Það er því að fólk er búið að parkettleggja yfir rakan og lokan inni. Ég hef nú séð að verra. Það var þessu bara klára, nú ætlum ég að snúa henni við og mála hana græna. Jæja, þetta er fyrir alla dæluperrana að núti. Stefán, sett í samband. Vá. Wow. Það var ég búinn að kaupa heilan helling af efni af því að Gulli Pípari er á leiðinni klukkan 5-6 sem þýðu þá eru glæði 8 en hann er að koma og ég er þá með nóga efni fyrir hann og get haldið honum við efnið og hérna og þá ættum við ekki að vera stopp. Við ætlum að ná að tengja fyrir dælunni, vaskinum og niðurfalli, öryggisniðurfalli sem verður þá undir innréttingunni. Og ég hef búinn að kaupa alls konar 67 gráðu beygjur og 90 gráðu beygjur og hérna pínu stressaður yfir þessu. Af því að það getur vel verið að það vanti bara eitthvað eitt og þá erum við stopp. Þannig að nú ætlum ég að fara að kaupa múr og ég er að bíða eftir að Borgarplast hringi svo ég geti fengið brunninn sendan eða sótt hann. Og ég ætla að koma við hjá Hemma frænda hjá Iðntré, ná í festingar sem hann var að panta fyrir mig að utan og fá mér eitt kaffibolla. Flott vinnuborð. Ég er að fá mig svona í kjallaran. Nú hérði. Og svona líka. Almennilegt. Hvað, ertu bara út og lakkaður? Þetta er nú bara hálftíma ferðalag fyrir mig að koma hingað upp í Mosfellssveit frá Seltjarnarnesi. Ég kom inn fyrir utan Borgarplast og ég ætla að ná í brunninn. Ég er svo langt upp í sveit að útvarpi virkar ekki einu sinni hérna. En ég er sem sagt komin með brunninn. Nú ætla ég bara að bruna í kjallarann og fara að undirbúa. Taka vel á móti honum Gulla mínum. Nú smelt passar hann í núni.
Svo ferðu bara út við það með 70 mm dósabor, bora hérna inn í þessi lögn fyrir inn í brunnin og dælan verður þarna onni. Svo bara steypa plötu. Og þegar þetta allt komið og ég búin að steypa plötuna þá ætla ég að hafa samband við stóru vinn minn, hann Kristján Krossdal, fyrir austan. Hann er einhver fyrirtæki sem heitir PES EOF og er með einhvern tölvustýrðan yfirfræsar og ég ætla að láta hann fræsa fyrir mig lok og náta með Fagmanns logoinu. Kantifloss. Þessi tók á móti mér, hérna hún í kassanum. Nú eru eflaust margir sem að spyrja hvað ætlar hann að gera við öll þessu öryggi? Ég veit ekki, ég bara panikaði í búðinni og ég sagði bara já. Hreinn vinnustæður er öruggur vinnustæður. Sjáu þið, hlaðborð fyrir píparna, þeir fá bara vatni í munnin. Líka fyrir múrarana. Hérna er með alls konar rafverkjadót. Lagna teikningin, hönnunin fyrir þetta rými. Sjáu þið þetta maður. Hver hlut er á sinn stað og hver stað er á sinn hlut. Þetta sagði amma mín alltaf. Ég er búinn að borða brunnin. Það er komið göt í botnin. Dælan fyrir þarna onni. Einar sem ég vantar er þessi 70 mm dósabor. Já, það ekkert. Alltaf þarf maður að kaupa verkfæri. Ha, uss. Herri, ég ætla að setja hérna útiljós með skynjara. Núna. Þessi hérna elska, ég er búinn að eiga hana síðan sko 2005 eða eitthvað. Ég var ennþá í náminu og hún virkar ennþá mjög vel. Ég gleymdi náttúrulega gúmmi í hringnum, algjört lykilatriði að hafa hann til þess að fylla ekki hana kúpula vatni og til þess að koma þessu upp á þá notaði ég þetta maður, svaka rafmagnssápa. Það sem mústu gefa hérna er eiginlega ekki svona kúpula. Nei, þetta er afbreiðilegt. Þú veist með hræri vill, þetta er bara svona. Hann erum við með. Voilà! Jæja, það komið pása frá svona skúr aðeins. Vá, ég bara tekið lit í hérna í LED-perunum í skúrtum. Ég ætla að henda einni umferð á grunninum á listana. Mígandi rigning, þannig að blásarinn, hann varð að setja á hakanum og ég tengdi dælinn í staðina því að ef að dælan og blásarinn eru í gangi á sama tíma þá slæri náttúrulega út og ég gat náttúrulega ekki tengt þetta helvitis ljós af því ég skil ekki fokkin rafmagn. En ég á samt nóg af öryggjum 25, 16, 13 hvað langar því. Það var svo gott að fá gula pípara til sín af því þá veit ég að þetta verður bara í lagi. Svo hughreystandi.
fullt af sæi. Það er aldrei að seint fyrir kaffi. Og eins og ég var búin að fara yfir áður, það var mjög mikilvægt að mála hérna í endatriðið af því að þarna er mestur hárpípukraftur sem þýðir það að vatnið sem maður lendir hérna á þessu það sogast bara upp. Þetta er mikið að málingum þessu. Og síðan sjáðu það, þetta er svaka flott. Loka endatriðinu með grunninum og málingunni. Já, ég skipt pensil, ég var með eitthvað rusl pensil. Jæja, er þetta ekki bara komið gott? 14 tíma dagur. Góða nótt.